Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Anissa, kelas 9A dari SMP Pesona Astra. Di sini saya akan menyampaikan salah satu bentuk upaya pencegahan virus, yaitu etika batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin merupakan cara paling penting untuk mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas. Yang pertama, tutup mulut dan hidung dengan tisu saat batuk atau bersin. Yang kedua, jika tidak memiliki tisu, bisa menggunakan lengan atas atau siku untuk menutupi saat batuk dan bersin. Contohnya seperti ini. Yang ketiga, hindari menutup mulut atau hidung saat bersin dan batuk dengan tangan. Yang keempat, buang tisu bekas batuk dan bersin langsung ke tempat sampah. Yang kelima, tidak lupa mencuci tangan dengan sabun sampai bersih. Yang keenam, jika air dan sabun tidak tersedia, gunakan pembersih tangan yang mengandung alkohol setidaknya 60% untuk membersihkan tangan dari virus dan kuman. Cukup sekian dari saya yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.